Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin hadirat jamaah sekalian, salawat beserta salam semoga terus tercurahkan ke hadiban junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang teriring dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Waalaikumsalam. Hadirin jamaah sekalian, lamun tuah kah lebaran biet laik. Nggih. Yet lalo sambung silaturahmi. Yet lalo besalam-besalam kance kadang jari, kance semeton, nggih. Yet lalo kembe, lalo silaturahmi, berembe kebeleq pahale dengan lalo ni besalam-salam, nggih. Jari manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man zara akhahul muslim." Sai-sai lalo ziarah jok semeton Islam, lebih-lebih yang sifatnya qarib, petenggih, keluarga terdekat, mentoaq, atau saq mentoaq jok menantu, salah sekeen, atau jok dengan toaq. Ie lait lalo ziarah. Ie saq paling solah care leq jelo niki adalah lalo saling halal bihalal. Nah, piaq waktu niki sebagai tradisi untuk saling halal bihalal. Sampun naat lain jaweq. Sehingga lamun mangkin-mangkin leq akhir-akhir niki, nggih, ndeq lalo tetenaq bije jari lalo silaturahmi. Mbe lain tetenaq, demen wah kas hari raye lemaq boyaq mobil lampaq jok laut. Nggih. Coba stop hal-hal maraq niki, nggih. Enjaq solah dengan lalo jok laut untuk tadabbur alam. Untuk tadabbur yet renungi ruang kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, solah lamun maraq nike niat. Laguq niat untuk seneng-seneng doang jaq ndeq naraq nilain, nggih. Ndeq naraq nilain untuk melihat berembe ruang kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq laut niki ndeq wah ini kurang aiq, tetep pasang surut, pasang surut, nggih. Ndeq wah ini berubah saq aran laut niki terus waktu pasang, pasang, waktu surut, surut. Yet engat dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaang laut niki, nggih. Nah, niki jaq termasuk bagian dengan-dengan saq menggunakan akal untuk memikirkan kekuasaan Allah. Maraq manik Allah, "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayat li ulil albab." Sungguhnya di dalam penciptaan bumi dan langit. Berembe tentang piaq gumi dan langit Allah Subhanahu wa Ta'ala, malik tepiaq adalah silih berganti siang dan malam. Sai mampu atur melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq cangkur campur tangan selain dari Allah yang ikut di dalam mengatur alam niki. Nggih, tatur maraq niki tanti cang Allah Subhanahu wa Ta'ala, waktu nak serap-serap, waktu ndeq naraq tadah mekadim peserap, pan bayo nini-nini, lamun ndeqman Allah Subhanahu wa Ta'ala kayun. Jari silih berganti diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga, "Wakhtilafil laili wan nahar la ayatin," sebagai bukti tanda kekuasaan Allah, li ulil albab, bagi orang yang berakal. Solah nggih, namun ndeq ie toq momen niki nggih lemaq lalo betenaq jok laut. Waktu itu tenaq anak jari lalo ziarah, aden taon sai pisaq sampu kadang jari. Mangkin lamun ndeq maraq nike care jaq ini kance pisaq ndeq saling taon. Karena runguq kesibukan masing-masing. Sai tie unin kemakan pisaq. Nggih. Sai tie sampu ndeq saling taon lamun ndeq maraq nike care nggih. Nah, mangkin yen tan. Jari mun bau jaq silaq dendeq lalo tenaqan, lalo kembe santi julu. Bije jari niki nggih. Aden dendeq jari budaya. Aden jari lebih baik kita budayakan untuk silaturahmi. Berembe nilain dengan silaturahmi. Falahu bikulli khatwatin hatta yarja itqu raqabatin. Lamun dengan lampaq lalo silaturahmi jok semeton, jok keluarge, jok mentoan, jok menantu, jok pisaq jari. Eleq Kapan pun niki jangke laguq paling solah momen di dalam halal bihalal, yaitu leq waktu hari raya fitrah. Nah, setiap langkah yang kita langkahi sampai tuleq pire kelueq langkahan niki, setiap satu langkah niki nilain maraq dengan pemerdeka panjak. Ie nilain maraq dengan pemerdeka panjak. Ie nilain dengan selalu silaturahim. Wa yahuttu anhu biha alfu sayyi'atin. Dait malik tampunang dose. Mones dose setiap langkah niki 1000. Kesalahan-kesalahan saq wah gaweq 1000 niki hilang, nggih. Tepetelang, dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaktubu lahu alfu hasanah, dan setiap langkah niki tecitan, tetulisan pahale 1000 kebagusan. Niki nilain. Wa yarfa'u lahu nurun ka nuril arsy inda rabbih. Muq dengan-dengan selalu ziarah niki memang lesu rue lampaq cahayen kosem nggih. Namun di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, cahayen dengan-dengan selalu ziarah niki bagaikan cahaya aras yang bersinar sampai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ruen nilain dengan lalo silaturahmi. Dendeq tabot jelo niki. Mun bau jaq silaq hentikan wah budaya selalu santi nu nggih. Ni de mengke hari raya mun sampaq lalo santi. Obaq mungkin jauq bije jari adeq kenal sai keluarge nggih. Adeq saq nyambung sambungan silaturahmi. Lamun de maraq nike lemaq de saling taon bije jari kance pisaq jari kance sampun. Kemudian dalam hadis niki sebut dalam hadis riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qal, bahwa laeq becerite beliau ceritaang manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam? Qala Rasulullah sallam, "Ala ukhbirukum birijalikum min ahlil jannah?" Melem tecerita, basen baginda Nabi, melem yaq pade ceritaang tentang dengan-dengan saq yaq jari ahli surge. Memang kalimat jaq birijal uni nggih laguq termasuk nine mame, tiang pelungguh melaki bini, tame dong kalah hadis niki. Melem pade tecerita manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan-dengan saq jari ahli surge. Napi basen para sahabat? Qulna bala ya Rasulullah. Oh nggih ya Rasulullah, mai cerita sai niki saq yaq jari ahli surge. Ie pun bemanik Nabi sallam, "An-nabiyyu fil jannah." Dengan para nabi, para nabi no yang jari ahli surge. Was-sadiqu fil jannah, dengan saq sidik-sidik, gelup-gerup Abu Bakar, no tame je dalam surge. Wasyahid fil jannah, dengan saq mate syahid leq dalam surge. Ie jari ahli surge. Warrajulu yazuru akhahul muslim fi nihatil misri, ya la yazuruhu illa lillah fil jannah. Dait dengan selalu ziarah jok semeton kadang jari, walaupun agak jaoq taoqne leq tempat, lampaq lalo ziarah. Muq ziarah niki sin perangan karena Allah, ndeq karena harta, ndeq karena napi, apa, karena duit bande atau karena ada hubungan lain, cuma karena mengharap reda Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dengan selalu ziarah niki akan menjadi penghuni surga. Yang jari ahli surga. Ni agat jari dengan lu ziarah. Wah tejanji siq baginda Nabi, entan jari ahli surga. Jari ie manik baginda Nabi sallam, para nabi-nabi niki yang jari ahli surga. Dengan saq sidik-sidik yang jari ahli surga. Dengan saq mate syahid yang jari ahli surga. Kemudian dengan-dengan mame saq ziarah, dengan-dengan mame, dengan-dengan selalu ziarah semeton Islam, lebih-lebih yang bersifatnya karib kerabat. Nggih. Nah, Said, Ama Said, keluarga jalan ini jalan mut lalu ziarah niki. Jaoq ja taoqn nggih laguq lalu karena kaling perangan isiq mengharap ridhan Allah fil jannah. Jari dengan selalu ziarah seno, yan jari ahli surga. Nah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami nggih araq waktu lemaq. Hadis riwayat Abu Nuaim Al-Hafiz. Dalam riwayat An Barirah, aran sahabat nggih, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, "Inna fil jannati ghurafan." Lemaq leq dalam surga seno araq kamar. Kamar saq nyan teristimewa, kamar niki. Berembe entan istimewa, yura zahiruha min batiniha wa bil aksi. Bau tengat dengan hatu dalem meleq tiduah. Berembe kesolahan jari kamar niki. Tiang pelungguh sami ndeq kiring doang selembar jari lapis ndeq gitaq dengan anu ndeq paham, ndeq taon. Lamun leq dunie, lemaq niki kamar yang istimewa yang tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq bau serminang napi saq araq leq dalem. Begitu juga sebalik, lamun to dalem taon mut taon dengan tiduah. Siq solah kamar niki entan tepiaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai tican niki, a'addahallah lil mutahabbin. Saq tesiapang dengan-dengan saq saling kangen karena Allah. Dengan-dengan saq saling cinta karena, dengan-dengan berpisah karena Allah, dengan-dengan bedait karena Allah, saling boyaq karena Allah, saling memberi karena Allah. Wal mutazawwirin, dan dengan saq girang saling ziarah, saling boyaq kance semeton Islam, karib kerabat, keluarga. Nah, niki ye termasuk dengan saq mauq huni lemaq kamar atau hotel, kamar saq istimewa lemaq leq dalem, wal mutabadzirina fihi, dan dengan saq kance, saq saling kance, saling kangen, mu terus ndiqin pelit-pelit, lume nggih, becat saling inding, becat saling singgaq. Nah, niki hadis riwayat Imam At-Tabrani. Nah, niki ruin kelebihan dengan saq ziarah. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Menapi gaweq lemaq kelemaq-lemaq nike setelah hari sendimat lampaq hari raya atau setelah hari raya, nentu ye lalo ziarah kubur. Mangkin ye bahasa tentang ziarah kubur sementara datang Tuan Guru nggih. Biasa engkah no bareh. Mun anu Tuan Guru jaq mentelah nggih. Wa yundabu ziyaratu kuburin li rajulin la li untha fatukrahu laha. Naam yusannu laha ziyaratu qabrin Nabi sallam wa qabri alimi salih. Ziyaru sairu kuburil anbiya wal ulama wal auliya fatusannu laha. Jari sunat hukum dengan ziarah kubur, nggih. Sunat hukum dengan ziarah. Laeq jari awal Islam, ye tebalaqan siq Nabi. Ndeqman mantep keyakinan, masih tradisi jahiliyah no milu masih dengan laeq ndi mun agungan-agungan kubur. Jari tebalaq siq Nabi. Nah, wan semantep keyakinan umat Islam, manik Nabi, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qabr." Laeq aku mubalaqan. Dulu saya melarang napi berziarah kubur, melarang ziarah kubur. Laguq mangkin, "Ala fazuruha," nani ya pade ziarah manik Nabi. Pade lalo ziarah jok kubur manik Nabi. "Fa innaha tudzakirkumul akhirah." Sengaq lamun lalo ziarah kubur nu inget entat yaq mati. Inget akhirat. Ite ye tetetu kaq lemaq. Ye entat yaq kubur jari napi? Kubur tie taun kembe? Kubur jangke wah betaun-taun dininiq berubah kubur nu. Ye yat lai tame lemaq. Jari nie ampun manik basen ulama dalam satu riwayat, napi basen ulama, "Man marra ala qabrin." Sai-sai liwat jok kubur atau tame jok kubur atau lalo betukaq, nggih. Pokok tame jok kubur. ولم يعتبره. Kemudian ketika kita masuk ke kubur niki, tidak kita membuat menjadi pelajaran tentang kematian. Ndeq piaq kematian jari pelajaran. Ndeq renungi. Yang pun kan medame jok kubur suruh lepas salam. Ndih, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Keselamatan atasmu, wahai penghuni kubur. Khitab jok dengan mati lah lepas salam. Jari suruh lepas salam. Ihtiram hayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sampun rauh Kanda Al-Mukarram Tuan Guru Maskana SH. Nggih, jus kecit niki doa. Jari, sai-sai liwat atau tame jok kubur atau lalon betukaq, laguq ndeqn renungin, ndeqn piaq mati niki jari pelajaran. Ndeq pikirang bahwa aran kematian niki biase-biase, wah, ndeq anggepen penting searan mati. Nah, berembe hukum niki? كان كالبهائم. Dengan saq tame jok kubur, saq lalo betukaq niki, ndeq naraq bede kance binatang. Ndeq mikir jari nggih. Yang pun laeq zaman Nabi ndeq naraq dengan zikir lalo betukaq. Ndeq naraq tebace waktu lampaq, laguq para sahabat ndeq naraq bani cengaq, nunduk doang sin mikir bahwa mungkin aku lain lemaq ye mati, bas. Nunduk para sahabat niki ndeq naraq hak cengaq-cengaq maraq mangkin. Nggih. Mumangkin lamun ndeq naraq. Lamun ndeq piaqang prepon si zikir jaq, dunie wah raos tekubur. Ie ampun teperepot mangkin tetenaq zikir. Zikir tekubur adin saq araq entate. Nah, kemenut di mantan zikir ngeraos-raos lain tu. Nggih. Nah, niki ruen. Nah, ie ampun beleq laloq ni lain dengan selalu ziarah. تذكركم الآخرة, inget searan akhirat.